Tebɣiḍ ɛni ad yi-tḥawzeḍ neɣ amek? Qɛed kan iman-im a Dda Ɛmer. Nekk akken i tḥareḍ kemmini ula d nekkini ḥareɣ. A Mayas, ḥareɣ, ḥareɣ, ilaq ad awḍeɣ zik. Ẓriɣ, tikkal-agi mačči d leɛwayed-im. Tmergeḍ ṣṣbeḥ-agi a Dda Ɛmer. Tesɛiḍ inebgawen ur ẓriɣ ara neɣ amek akka? Mačči d inebgawen a Mayas. Yak d taxeddamt ar ɣur-m, ha? Ayen akken i kem-ixuṣṣen ad tkemmleḍ di salon de coiffure-inem. Ahaha. Imi bṣeḥ a Mayas mačči s salon de coiffure ara ruḥeɣ. Akka. Tura akka truḥeḍ ihi. Ha? Ad ruḥeɣ ɣer l'aéroport ad d-awiɣ mmi-s xalti. Ɣilas, walakin i d-demandin déjà. Et voilà. Ahan daɣen. Ad nɛawed ad nuɣal ar win akken i kem-ibɣan, ar win akken i kem-id-issutren déjà. Kaya ssaɛqa. Ah ya bu tismin. Et voilà le travail. Dda Ɛmer, aql-i kecmeɣ-d a ḥnini. Anda akka ala? Acu akka kem-yuɣen? Ini-yi-d. Ad ssiwleɣ i ṭṭbib. Awa, nruḥ ar ṭṭbib. Nruḥ ar sbiṭar taki, yay. A Mayas, ala, ala, taɛebbuḍt-iw, akka i texdem ṣṣbeḥ, akka teqreḥ cwiṭ ay tekkes. Amek akka ara m-tekkes akkagi? S wacu ara m-tekkes? Ay teqqareḍ si ṣṣbeḥ. Iyya, iyya. Ala, a Mayas, ala, eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ. Tebɣiḍ ad ssiwleɣ i ljiнику? Taki d gastro, a Mayas, d gastro. Gastro. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia. Oh, truḥ la connexion-nni daɣen, yerna mazal ur kfiɣ ara. Ah, d lḥamu. D lḥamu i yessexṣaren lwifi. Lḥamu? Di leɛnaya-k, ma ur d aɣ-d-tenniḍ ansi d-tewwiḍ tamusni-agi-inek daɣen. Lḥamu. D ṣṣeḥ, ih. D imusnawen i t-id-iqqaren di tilivizyu. Axaṭer ur tettferriǧeḍ ara. Lukan i tettferriǧeḍ tili. Aya, ṣaḥa, ṣaḥa, d lḥamu. Déjà lmodem-nni anda yella? Anda ẓriɣ? Muqel kan ma yella mačči d kečč i izedlen fell-as daɣen. Atah. Atah. D kečč i d-yesseḥman abuqerru.